Good morning, everyone. My name is Jelessa Maya Eddie Pedro from Grade 2 Marie Curie. Mga bata, gusto ba mo og istorya? Ang uluhan sa istorya kay ang isdang malipayon. Ang isdang malipayon. Istorya ni Marilo M. Nuevo. Gidibuho ni Paulo M. Alejandre. Ang isdang malipayon. Si Tamis, usa ka isdang gamay nga pinangga sa iyahang nanay. Gipa-eskwela siya ug ihatod kada adlaw sa iyahang nanay sa eskwelahan. Pagbiya sa iyahang nanay, mulakaw dayon siya ug dili mosunod sa iyahang klase. Wala gayod siya'y naantibuhan. Gani, maglisod siya bisan sa pagbasa. Usa ka higayon ni ana, mitan-aw siya og kalingawan. Giduol siya sa iyahang mga higala. O, gibutangan ang iyahang likod og dili ko kaantigo. Wala siya'y nasabtan kay dili man siya kaantigo mubasa. Gikadawan siya sa iyahang mga amigo. Tungod kay dili kaantigo si Tamis mubasa, mipauli na lang siya nga naghilak o nag-ingon. Sukad karon. Mungtingog. Mara siya ako na outro. Magtarong na ko. Sab. Masulod na ko sa akong klase. Mungtingog bawa na outro. Matod ba ni Tamis? Gikan ni adto nga panghitabo, nagtarong na si Tamis sa iyahang pag-iskwela. Nakamao og maayon na gayud siya mubasa. Siya pa ang nanguna sa ilang klase. Nahibaw-an kini sa iyahang mga higala og nangayo sila og pasaylo ngadto kang Tamis. Malipayon nga nagsuroy-suroy si Tamis sa ilahang dapit uban sa iyahang mga higala. Ang isdang malipayon.